بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дарсаш дар вай хьадоагӀаш дийнахьеи бусеи Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, белгалдаьха долаш дола азкараш, цар маьлаш белгалдоахаш. Цкъа аьнначоа, иттаза аьнначоа, бӀаьзза аьнначоа, кхы а дукхагӀа аьнначоа, иштта боарамаш белгалдоахаш. Элчано хьадийца долаш да, صلى الله عليه وآله وسلم. Вай дийцадар لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير яхачун маьл. سبحان الله وبحمده яхачун болаш бола маьл. ТӀаккха иштта царех хоттаденна да سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر яхаш дола уж диъ дош. الباقيات الصالحات къал аьнна, дӀадахача дарса конце белгалдаьдар вай. Цунах Даьла Элчано аьннар белгалдоаккхаргда вай, صلى الله عليه وآله وسلم. Къуръан чу АллахӀа йоах: أستعيذ بالله، المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Дезали боахами, боахами дезали, из дунен вахар хоза динашта юкъера хоза мара яц. ДӀадаргдолаш да из деррига а. والباقيات الصالحات, باقيات الصالحات, юхе юсаргйолаш йола цӀена Ӏамалаш. Из дезагӀа да шоана, дикагӀа да шоана, Дала гаргало. Дала маьл цох лургба шоана. ТӀаккха из الباقيات الصالحات фу Дала дийца йолаш, хӀана аьлча باقيات الصالحات дикагӀа да шоана, Дала гаргало, маьл Дала дукхагӀа лургба шоана цох. Вот из باقيات الصالحات харжлаш боахами дезали ца а хоржаш ма йоахий Дала. Вот фу из باقيات الصالحات аьнна хаттар да. Из باقيات الصالحات хӀанз вай Ӏодийца диъ дош да, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Хьал سبحان الله Ӏоаддале яхача ший маьл ба. سبحان الله وبحمده Ӏоаддале яхача ший маьл ба. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم Ӏо иштта яхача ший маьл ба. Уж кхоъ белгалдаьд вай. А سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر Ӏо яхаш да иштта, цун отдельно ший маьл ба цхьаькха. Цох оал тӀаккха باقيات الصالحات. Цун дополнительно Къуръан чу белгалдаьккхад, из диъ дош иштта цхьана яхар. Абу СаӀид аль-Худри яхаш Элчан асхьабех саг ва, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: استكثروا من الباقيات الصالحات. Хьал باقيات الصالحات дукха яха. Товр аьларий вай? Дукха яхаш долчун маӀан сутка эггара кӀезигагӀа 300 раз. Минимально 300 раз вирд хила деза хьа الباقيات الصالحات яхачун тӀаккха. قيل: وما هن يا رسول الله؟ МалагӀа ераш я уж باقيات الصالحات, хӀай Даьла Элча, аьнна хаьттар асхьабаша. قال: التكبير والتهليل والتسبيح والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Дакъа. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم яхар да-кх, аьлар пайхамаро. حديث رواه الإمام أحمد والنسائي وابن حبان والحاكم، وقال الحاكم صحيح الإسناد. Къамаьл, цӀена къамаьл. Ер Абу СаӀид аль-Худри дийцар дарий, عن أبي الدرداء яхаш пайхамара асхьабех саг ва, رضي الله عنه, цо йоах: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамара аьлар йоах: قل, Ӏа алалахь. ТӀаккха пайхамаро Ӏа алалахь аьларе, хӀара сагага даь амар да. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله алалахь. ХӀана? فإنهن الباقيات الصالحات. Уж да хьона Дала Къуръан чу дийца الباقيات الصالحات خير яхараш. وهن يحتطن الخطايا. Цар къинош дий, аьттий дӀадоах хьона. كما تحط الشجرة ورقها. Гаьна тӀара гӀанаш Ӏолегаш санна, къинош Ӏолегаш да хьона цар. وهن من كنوز الجنة. Ялсмален ганзашта юкъера ганзаш я хьона уж яхаш хилалахь, аьлар цо. ТӀабарани чу хьадийца хьадисашта юкъера хьадис да ер, иснад сахьихь долаш да-кх. Цхьаькха къамаьлагахь доагӀа укхун дозал белгалдеш Ӏабдуллахь бин Ӏамро дийца, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар: ما على الأرض أحد يقول. Укх лаьттан букъ тӀа цхьа саг вац шоана, ер къамаьл хьадаь: لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله, цо дӀаоале, إلا كفرت عنه خطاياه ولو كانت مثل زبد البحر. Ер дош цо багах цкъа дӀаоале, Даьла духьа, цӀена дега чура, форда тӀара чопаш миссел цун къинош дале, къинош Дала дӀадоадергда цун. Тирмизечо дийцад, وقال حديث صحيح, да йоах Тирмизечо, Даьла раьза хилва цунна. Цхьаькха къамаьлагахьа Абу ХӀурайрата дийца къамаьл да-кх. Цо йоах: أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول, пайхамар оалаш хьа ма хезар сона, йоах. من قال سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، قال الله: أسلم عبدي واستسلم. رواه الحاكم وقال صحيح الإسناد. Цкъа а саго аьнначул тӀехьагӀа Дала оал-кх: Даьллахь, са лай аз яхача хӀаман мутӀахьа хинна, са лай а хинна дӀаэтта. Со мутӀахьа болчарна юкъе лай ва-кх из, аьнна, Дала Ӏоязва хьо яха маӀанашта юкъера маӀан да цун. А дийнахьа из бӀаьзза бӀаьннел дукхагӀа яхачоа хулаш бола маьл да тӀаккха. ХӀана аьлча, цкъа аьнначоа дола маьлашта юкъера маьл ма барий, иштта цун дозал. МусӀаб ибн СаӀд яхаш Элчан асхьабех саг ва, цо йоах: حدثني أبي. МусӀаб табиӀинех ва ер. Сай дас дийцар сога, йоах, дас асхьабех ва. قال: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамара юхе Ӏохайша дагӀар тхо цхьан дийнахьа, йоах. فقال, Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: أيعجز أحدكم أن يكسب كل يوم 1000 حسنة؟ Дала хьадайтача дийнахьа 1000 дика де могаргдарий шух цхьаннена, аьлар пайхамара. فسأله سائل من الجلساء, цхьанне хаьттар-кх: كيف يكسب أحدنا 1000 حسنة؟ 1000 дика хӀама Дала хьадайтача дийнахьа мишта дилла тхона, я РасулаллахӀ, чӀоагӀа боккха болх ма бий из. قال, Элчано аьлар: хала дац шоана из, делла да шоана. يسبح 100 تسبيحة فيكتب له 1000 حسنة أو يحط عنه 1000 خطيئة. رواه مسلم. Эзарца, бӀаьзза «СубхьаналлахӀ» ала мара дезац хьона. БӀаьзза «СубхьаналлахӀ» Ӏа оале, тасбихь я из, يسبح 100 تسبيحة, бӀаьзза Ӏа из оале, АллахӀа 1000 дика дӀа а яздергда хьона, е 1000 къа дӀадоаккхаргда хьа, аьлар цо. Имам Муслима дийца хьадисашта юкъера хьадис да из. Цхьаькха къамаьлагахьа хьадоагӀа: من هلل 100 مرة وكبر 100 مرة. Дийнахьа хьал «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر» дарий? Хьал «سبحان الله» Ӏа бӀаьзза аьлча, «الله أكبر», «لا إله إلا الله» Ӏа бӀаьзза аьлча, كان خيرا له من عشر رقاب يعتقهن وست بدنات ينحرهن. Ӏа 10 лай Даьла духьа мукъа вита, ялх инкал Даьла духьа йиъ Ӏа сагӀийна дӀайийкъачул дукхагӀа маьл да хьона Дала. Лайла? 10 лай мукъа вита, ялх инкал йиъ, баданат яхар инкал я, тоаен гӀурбан Ӏа южа йола дика инкал. Из ялх инкал йиъ мискача наха духьал дӀадийкъа доккха сагӀа да-кх из, цул дукхагӀа маьл ма лу хьона Дала, ер дош Ӏа дийнахьа бӀаьзза аьнначул тӀехьагӀа, йоах. رواه ابن أبي الدنيا яхачо дийца хьадисашта юкъера хьадис да ер. Цхьаькха къамаьлагахьа йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده كان مثل 100 بدنة إذا قالها 100 مرة. Хьал, «سبحان الله وبحمده» Ӏа дийнахьа бӀаьзза оале, 100 инкал сагӀийна йийкъача луш бола маьл лургба хьона Дала. قال: ومن قال الحمد لله 100 مرة كان عدد 100 فرس مسرج ملجم في سبيل الله. «الحمد لله» дийнахьа бӀаьзза аьнна волаш волча сага гӀазот кийчъяь говраш, бусалба наха, кераста наха гӀазот латтача хана 100 говр кийчъяь гӀазот еннача сага луш бола маьл лургба цунна Дала. ومن قال الله أكبر 100 مرة كان عدل 100 بدنة تنحر بمكة. Хьал бӀаьзза «الله أكبر» аьнна волаш вола саг гӀурбан дийнахьа Маккан чухь гӀурбан йийна йолаш йола 100 инкала луш бола маьл лургба цунна Дала. Хьал Маккан чухь белгалдаьккхад пайхамара. رواه الطبراني بإسناد حسن وله شواهد. Хьал ТӀабарани дийца хьадис да, хьадис хьасан да, сахьихь да къамаьл. Даьла Элчан къамаьл хьадаьлча бакъда. ТӀаккха укхунна белгалдаьккхар пайхамара диъ зикр. МалагӀа? «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر». Вот ер диъ зикр Ӏа дийнахьа бӀаьзза аьнначул тӀехьагӀа иштта АллахӀа а тайпара луш бола баьхка маьлашта юкъера маьл лу хьона. ТӀаккха цудухьа ер дезагӀа долаш дола зикрашта юкъера зикр да ер. БоккхагӀа бола маьлашта юкъера маьл да из. Цхьаькха метте йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, унах гӀоттандаь из. Абу Мунзир аль-Джухани яхачо дийца къамаьл да-кх из, тхьовра хаьттар цо. Хаьттар йоах: «يا نبي الله، علمني أفضل الكلام». Тхьовра хьоахадаьд хьалхарча дарсашка. «Я РасулаллахӀ, эггара дезагӀа дола къамаьл вирд хьеха сона». Цига пайхамара хьийхар шийна йоах цо: «يا أبا منذر، قل», Ӏа алалахь: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير، 100 مرة في كل يوم». Дала хьадайтача дийнахьа бӀаьзза яхаш хилалахь. ХӀана? فإنك يومئذ أفضل الناس عملا إلا من قال مثل ما قلت. Из Ӏа дийнахьа бӀаьзза яхаш хуле, Ӏа чул дезагӀа Ӏамал хьаяь цхьаккха воагӀаргвац хьона Ӏа даьр мара. ШоллагӀа йоах цига пайхамара: «وأكثر من قولي», хьал дукха яхалахь чӀоагӀа. Е дош дукха яхалахь: «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم», яхаш дукха яхалахь. Хьал дукха 300 да хьа эггара кӀезига дийнахьа. «فإنها سيد الاستغفار», АллахӀагара гешт дар дехарашта юкъера эггара керттера латташ дола истигъфар, гешт дар дехар да хьона из. «فإنها ممحاة للخطايا», къинош цӀенде дӀадоахаш да хьона из. «وموجبة للجنة», ялсмале ӀотӀаеча хьо ялсмале дӀачуваьккхаш да хьона из. Из дукха яхалахь, аьлар цо. رواه البزار дийца хьадис, дегӀара хьадис да, шавахӀидаш долаш хьасан хьадис да. АллахӀа уж зикараш дукха яха, АллахӀа уж тасбихьаш дукха яха товфикъ лолда вайна. Дала уж къоабалъяьчарех долда вай. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.